Besi kayéng mang, guys. Okkoin kayéng tan guys. Ami ako luna kam nopo ngo supak dung mane Bogibeel talé sé. Mane ngo supak sao luka pítakbong, sao luka so pítakbong Youth Festival party ko so séka to kangkanopé kumale mane. Hello, Mising réngam appíng kumríksudung, ngo Biswanath Tarik bo bicara YouTube channel sopa sodiya toka bro dunga video kané takam nopo ngo supak dung mane Bogibeel talé sé. Odokké mane sogéngké nolum ajjoko ngo video ko mopo nala. Ngo nolu appíngé kindak mane, Mising Youth Festival party dung, January 15, 16, 17, 18 tarik dokké nolu appíngé kindak January dok, édém kindak légapé, mane silo ngo video sé modung, odokké supak ngo dung mane Bogibeel talé sé, mane ngo dukdané mane Bogibeel talé so duksa podung, mane video sé molíngkana Bogibeel talé soko mane start língkana video sé. Édém pili ngo Bogibeel talé soko video né modung, odokké nolu kapayé, supak ngo gídak mane, ngoluk korong gída Bogibeel sé dukpana mane dukpé Saul Kuwa lopé, Saul Kuwa dukela mane nolum ngo dekaiyéku Youth Festival lok video né kapé kapé iyén mane boro protista dém kapé kapé ilun decoration kírém kangkanopé ngo video nolum dekaibiyé, nolu appíngé kaluto. Supak ngolu ajjoko Bogibeel talé so photo ko maripoyé mane supak, mane January season to émpila aipé supak gari dukdak rupé lagima ba. Eneka supak gari dukdak né mane ngolu Manoj bhai ngolu gídung télé. Manoj bhai. Tin Manoj bhai ngolukké ekdom handsome actor dei Manoj bhai ngolukké nolu kalutok. Kapé kapé iyén, oh, koyang kan. Ngolu bak Saul Kuwa gíyé, Saul Kuwa nang gína nolu ajjoko video dek. Appíngé kalapé mane, supakké sindingké dítak sok, Youth Festival dé aipé katra émno tadung mane ngoluk, katra mane ebar, mane konning kana, beleg lok, beleg lok, beleg lok mane beleg ya émno kobor ko padung, édém pila mane ngolu supak, ngolu appíngé, dolung dolung lupak gumra ka sohid surlung appíng mane competition ém iyém na kobor ko padung, 4 din do mane 1 din do competition dém mane 4 din do kangkano iyém na kobor ko padung mane supak agom sém bado ko luko idung mane sé ko luko gari dukdak tu édém pila nolu mane actually mane sé kapila gídu song édém si ngolu ma video puti mane émna ngolu dung. Mane sé ko sé mane lagi mane dé, aiman hobdo matu mane odokké supak. Édé ngolukké Brahmaputra talé sé dung, ané talé sé gari é. Ngolukké Manoj bhai handsome né actor. Ngolukké handsome actor Manoj bhai. Okay, appíngé kalulapé sindingké dítak so Youth Festival lé kapé iyén. Odokké ngolu bak Saul Kuwa gíyé. Saul Kuwa lopé gínam si nolum video dekaibiyé. Kalutok supak. Ngolu photo soto marigela ngolu Saul Kuwa gíyé. Kalutok. Odokké ngok bike dém sin dekai lukopé. Ngokké bike sé ekdom adai tanda gídung, bike sé. Odokké ngok Manoj bhai, kapé Manoj bhai? Bogibeel talé so dul kam do. Aipé kapora. Kapora. Sé ngolukké talé ka do, ane mane, supak ngolukké Muksup, kuali émna, age jegalo ngoluk bakapé Muksup émna, Muksup ji pakai kumane. Kabegé kuma mane Muksup sé eneka borti lune sé Bogibeel talé sé mane Youth Festival party ko hindu kabegé ma kato. Muksup eneka il dung lupé lagima ko til camp bohai gela dune kato. Tulo rarai puga milik tok sampo dok kalutok. Odokké ngolu Saul Kuwa gípoyé, video sé, ségamana Bogibeel talé sokké dé. Bye bye. So guys, mane ngolu Saul Kuwa pítakbo, mane Saul Kuwa so na saipé aigama bidung, kato. Ekdom pokolam, pokolam tu nubik kan nom bang pun pak ilu lam kato. Guys. Ilu mane aipé tak, nolu sorkar kam kangkano dangka sé motto kona Saul Kuwa. Ekdom dangka sé kangkano motto. Pulang mana guys, kato. Pítakbong Saul Kuwa so, pídan nai ainé, okai okai to ka ispar ganam ko. Sokké tul ispar ong abo. Manoj bhai, aa jao na. Manoj bhai bí gído. Manoj bhai photo maribiyé pangom. Kalutok mojan ispar ong taksé. Mane actually so gorra kola émna, gorra kola mane. So, ispar sém gaparu émna ispar garu émna, odokké, ngolukké sokké gíyéku Youth Festival party kolém, kalulang alam si sensi ajjoko nolum dekai popé. Bhai, kapé kadan ispar ganam gírísé? Aipé kaporak. Oh? Kaporak aipé. Kapé kaporak? Kapé kaporak amni muno. Branding na hai, changer kaporak. Mane no yira ludak. Sé madut pana ma sé gorra kola émna sém actually, ispar sém gata, odokké ngolu sémíng kinna gídung, hamsi katal gídung mane ispar ganam gísém katal ain, ispar ganam sém ajjoko kaman popé émna na, odokké nolum, Kangai ayok kato kangila, odokké sémpé sékko sékko goré kodan jegalo. Mane sparganam bebosta kitok sé bulukké sao luka dolu som, goré konga daga émdak, aipé konga lunga émdak, mane goré konga danam dém, supak sparg kangkano gékabdung sé kato sparg sé moja botol gékabom télupé ekdom. Odokké asi bebosta milung, olu. Guys, olu. Guys, odokké mane sao luka sok, spargnam sém aipé tani kadung mane, 2000 kopé iyepé mane tani édémpé ager ger dung, odokké édém bulu mane dekai bigumang, privacy bostu no to sekai bé ager ger dung, émna sin édém, video ko dekai bigumang, odokké sok ngolu ajoko, mane sok bulu video ko dekai popé émna na, mane ngolu sao luka sok gígela, kapé ngolu video ko dekai mapé gíyekun émna ngolu silo, spargnam sém ngolu, nolum dekai biyé sao luka sok, kapé kapé spargém gédun, nolum kangkanopé ngo dekai biyé, nolu kaona gítok video ngém. Guys, odokké ngolu mane mépéna agom kona kapé mépéna agom kona émyémílo. Sok kítín síkír so ager gerné takam kírí sém ngolu mépípénamé. Kapé sok kítíko kostopé ansing ansingpé so mane bulu, ager dém gerdung émpila ngolu dukpénamé dém bulu. Ji ki nohok ai, ager dém gerpaidung ngolu tura urak so ager germamílo ngolu donam tínam okolok paidung odok légang ngolu kangkol gídungna odokké, ager gerné kírí aipé ansidak ansidak gomsin, ao mang légang ager dém gerdung édém ngolu, buji pai mane ao mang kapé aipénam mane édém ngolu buji paina. Ngolu babu bulu sok kítíko ngolu kaiyé bulu sok kítíko kostola ager dém gerdung édém ngolu appíngé buji pai guys. Édéna video kírí dé mane ngolu appíngé méngkin pai sé kítélé. Sé kaiké babu, sé kaiké, kaiyé ager gerdung, édém bulu ngolu méngkin pai. Ngoluké kaiyé bu sok kítíko kostopé poraidung. Sok kítíko ansing ansingpé ager ger ger ngolu kaiyé bu poraidung, édém ngolu méngkin pai guys. Appíngé méngkin pai. Akono ma, akono ma. Sakori kané, ji ki nohok sakori kané made. Ngolu sakori kama takamé. Sakori kané 30% ko duribo pare ngolu Misingé. Abayangé ngolu Misingé sakori inné kamang. Édémpila guys, appíngé méngkin pai kangkanopé, kaiyé bulu kapé okkitu kostola ager dém gerdung, ba bulu kapé okkitu kostola ager dém gerdung, édém ngolu méngkin gela ngolu poripai, ainé tani ko ipai nang ba mépai, guys. Édé ana, doi dém, séko sin rangom nang luram nama ni pénam kamang, so ngolu, so ager gerné kírí so mane, condition kírém kalapang ode agom dém lupé porika, ansing ansing ngolu, galuk sém gabang ansidak, ager germa abigela. Odokké buluk tolo ané ase madot kírí dunggel ager dém geyé métik ansidak édém méngkinto guys. Édé na, ekoi mani lagi manam lurang émna. Jote ngolu kabengnam amik sok berbek sunam adok doying kopak lubito guys. Édé na. Odokké ngolu, supak gíyekubong Youth Festival party kolopé. Odokké sémmo édé abona sok, sao luka sok, mane Instagram dok video dé odokké supak ngolu gíyeku, Youth Festival party kolom yumé supak gíyeku, mane ngolu yumé view dém dekai po yumé dok kapé view dé idan. Édé abona guys, sao luka sok video dé ngolu bak lugíkubo boi. Odokké guys, mane ngolu supak pítakkubong, Bogibeel sopé kato, mane gari aipé dugdak sé Bogibeel sopé pítakkubong. Sao luka lokké mane, sao luka lo sparg kanam nolum dekaito kangkano pai, sparg kanam gíla mane, aipé wala bulu, kostola mane gédung ko aipé kahini kubbeto, odokké supak ngolu gídakku, ukumpé gítang langkula ngolu pak Youth Festival party ko do mane, ngolu édém sin ajoko mane, decoration kírídém dekai bigela ngolu, gíyeku, odokké ngolu kangkanopé nolum dekai biyé, odokké bí kato. Nolu kabegé dakbal dornai, ngolu Youth Festival party ko dé, kangkanopé sokké kabegdung, bole eta program kídí sokké kato kangkanopé kabegdung bole, kangkanopé no kato, ekdom boriyapé kabegdak. Ngoluk Mising réngam sé kangkanopé, aguaila gídung, odokké nolu, dolu dolu lo supak ambín tulinam kidung, ambín ko éddíko pagdan binam kuidung, guys, édém nolu séko sin mitpanyok, éddíko pagdan, éddíko pangman, nolu pangnam namé bitok, ngoluk raijém pangnam namé bitok. Ambín ago rago poisa 1 toko ragom bitok, guys. Ngoluk, dolu dolu lo tulinam ager gerdung, odokké kangkanopé nolum Tilok Doley sir bu lubbeto, nolu katílai dupé, odokké ngolu supak gíboiku, odokké kato sé Bogibeel talé sé dung, odokké ngolu dukpong kupé, guys. Bye bye, kum, ríksurang kupé Youth Festival party kolo. Odokké guys, finally ngolu pítakbong Youth Festival party ko so sé kato kangkanopé kumale, tere mane ngolu so, yumé sok view sok dekai po nana, odokké ager solilalung kangkanopé odokké ngolu aru doggo lo oinu kírídém dekai biyé, odokké supak ngolu Youth Festival party ko so pídubong, odokké aru oinu kírídém nolum dekai poyé, édé kato ukum complete kabong, ayo ukum complete kabong, agot ke gene ke takam kíríd kindongépé, ari ari ukum motakai ukum kíríd complete kabong, aru odokké oinu kírídém nolum ajoko dekai lík poyé, kaluto. Guys, odokké nolum ekta bostu ngo dekai po na, konning kamangai bostu dé, níngké títak supak decoration sé mutung, konning kanam yam ewa tu deko, decoration sé iyadak, odokké sé kato, kangkanopé sé ukum kírísém design pé mutung tulo ari ari pé, kikonolo sin ari ari ukum motokdung, odokké so sin ari ari ukum motokdung bulupé, odokké édém émna nolum ajjoko mane dekai po pé nana, odokké aru oinu kírí dekai piyé, sé kato kangkanopé ménning, konning kédém ayang, odokké kato standard hote tula okko yesong, sémbulum kinmangai, kinma pidung mane, ngolu kinpai kuna, okkai tarik do, kalang kupé. Odokké guys, supak nolum main stage sém dekai po pé nana, odokké main stage sok decoration kírídé kenekua hol, édém ajjoko nolum raijém kinmonam légang mane ngo supak yumu yumu pé mane video sém modung, odokké sé kato main stage moldung, odokké kangkanopé taleng kírí tok jilik jalak kírídém, ilikko pé kírídém sin kangkanopé moldung, odokké sé main stage bal lighting ém sin moldung, mane langkudo, kato ebar késé mane stage sém deko batte ara guys, odokké bojék nolum gígong ko bijong dekai bila mabong yuma age tu, odokké ngolu sém ngolu ajjo ajjo ko nolum dekai bigela ngolu ukumpé gíye kubong, odokké nolu Saul kolo video dém sin kapé katon, Bogibeel tok video kapé katon, Mising Youth Festival party ko sok video dém kapé katon, ajjoko sin comment pénam mitpanyok, odokké sé bon odokké guys, odokké kapé dekai binai, sé kangkato kangkanopé agidém gertak sulung, toktang, lébulu ké sé kato main stage bonai asu. Sa guys, odokké kato. Ayo, okkom sine iling mara, silok longso, silok longse, ko tarik nam yemílo, 6 tarik, bojék kamang ayo guys, odokké kabi nai. Kangkanopé agér solila nung, kato, ekdom boriya main stage kenekua bonai ase. Guys, édé amona video dokké please nolu sé kapé katon like, comment and subscribe tok video sém, jote ngoluk Mising réngam industry sé kinyi supak appíngé share tok video sém, ngoluk Mising Youth Festival sé sokkídíko complete kabong, sokkídíko develop kabong émna kindopé. Édé bona guys, bye bye. Guys, mane dukko kudo, ajjoko ne kabek ma, hai Manoj bhai. Guys, mane kato muk susang kabote eneka, kui yummum dukko lagibo guys. Ekdom aipa jukara. Muk suk sé eneka botle ne mane tokko si kayeng mang guys. Okkoing kayek tan mo guys. Ami akou lena, camera daima ke. Guys, camera dak doima, actually camera dak doima. Oh, kan nolu kato. Ole, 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 ko kato kal jihun duwon. Sé kosin party jagam guys, yummam duyok, sampi mulo, mane lupo lagi waktu kinsida kabi muksum kabi lagi guys. Dan ajjoko nolu message ko video na. Guys, kabek dan made bona guys, video dé. Dan nolu video dé.